Hello guys, idu no rakchak, ang khe background joto no phungkha YouTube channel so. Khe phai di tini chung chini lekha video sta, tini bo video so khe ang no phnuh ye ri nai. Brekhe ye chung chini COVID certificate ba chung vaccine kau phuh wo mobile number link khemo. Abo mobile number no chung brekhe slái la nai, tre keha mobile number wo khe chung brekhe link khe la nai. Abo ma topic no tui ye se tini ang no bo video so phnuh ye ri nai. Khe nrao ada brouh le, nrao vaccine la phuh wo nrao ni mobile number no ri ya mani, tre being ni mobile number no ri ye, nrao vaccine la ye phainai rao pho tong khna. Khe nrao taoh khe khaukchui pai ye tong khna, nrao ni mobile number link kroimo ni baoh panda wo nrao online dei yo nrao ni vaccine certificate no download khe ye la nai ni baoh panda wo. Khe abo ni baoh panda tini ang nrao no bo video so phnuh ye ri nai. Brekhe ye chung chini vaccine la phuh wo chung chini mobile number link khe bi ya ongphi pho. Taoh wo chung brekhe ye chini mobile number bai chini vaccine link khe la nai, vaccine certificate bai chini mobile number brekhe link khe la nai. Abo process rao no ang nrao no paha tini bo video so phnuh pai ye ri nai. Nrao video no raisa mo ching kathaoh ya jora nai tong di. Khe tre channel so bo subscribe khe kong ye ta sing khe subscribe khe ri di, tre bo dei samung chang video so nrao buskang pho nuhsao phi mai nai ni baoh panda wo. Khe phai di taoh chung nai le naigra na, brekhe ye chung chini vaccine certificate bai chini mobile number link khe nai, abo joto suh process rao no taoh nrao no mobile screen wo tuinang phnuh nai, nrao nai ye tong di. Vaccine certificate bai mobile number link khe nai ni baoh panda wo, ba mobile number slái ye la nai ni baoh panda wo, taoh chung poila wo skang tma ma khe nai, taoh chung poila wo chini Chrome browser ma khusa nai, nrao nrao ni janja ni Chrome browser khusa di, khe bo nrao nai nuh khna aini thing yo Chrome browser, khe taoh ang bo no khusa ri nai. Khe boro wo nrao bo search box wo soi di. Boro soi di COWIN. CoWIN hing soi di, basu soipai khe bo no search khe ri di. Khe taoh ang bo no search khe ri nai. Search khe ripai khe, taoh boro bangma bodei khe site phai nai. Hing khe chung taoh poila wo bo sahka thaoh ni www.cowin.gov.in bo ma website wo chung ma hah nai. Hing khe phai di taoh chung boro wo click khe ri na. Bo sahka ni CoWIN hing baihkhouh tong, boro click khe ri ha. Boro click khe pai khe chung sama nai sing nai. Hing khe taoh wo nai di, boro bodei khe site phai nai. Taoh khe chung boro wo khe tma ma khe nai, jang bo sahka wo nrao nai nuh khna, register or sign in hing ye tong ou, boro nrao click khe ri di. Hing khe taoh ang boro click khe ri nai. Hing khe aboro click khe pai khe taoh chung sama nai sing nai. Hing khe nai di, boro taoh khe bodei khe ye boro page phai nai. Hing khe boro nrao, nrao ni mobile number nrao poila vaccine la phuh wo ba nrao vaccine kauri phuh wo, arphuh nrao sbo ni mobile number no ri, abo brouh ni mobile number nrao boro stao ri di, nrao ni vaccine certificate la phuh wo nrao mobile number rimo, nini kla panda ong ha, bra panda ong ha, khe nrao ni nouh brouh ni number de ong ha, je ni number pho nrao rimo, abo bini mobile number no boro stao ri di, nrao ni vaccine certificate bai link tongmo mobile number. Hing khe abo mobile number boro stao ri di. Hing khe taoh ang boro mobile number stao ri nai. Khe nrao pho boro stao ri di. Boro nrao janja ni nrao ni vaccine certificate bai link tongmo mobile number, abo mobile number song ye boro stao ri di. Stao pai khe bo get OTP mo wo click khe ri di. Khe taoh ang boro get OTP mo click khe ri nai. Get OTP mo click khe pai khe, taoh wo chung boro wo OTP mai songnai keha, chung mobile number staomo, bo nai di 7824 last wo, bo ma number wo taoh wo keha OTP thanng ha, khe taoh ang abo OTP no boro stao ri nai. Khe nrao pho mobile number OTP kaham khe nai ye boro stao ri di. Nrao waiha ni baoh panda wo nrao ni kla pa bra pa rao no saing ye la di, abo OTP sa hoihgra di hing ye nrao ni je mobile number sbo ni link ri, abo brouh no nrao saing ye stao la di. Khe bo waiha chung stao la pai khe, yakgo le chung waiha boro login khe mai khe, chung chini mobile number no transfer khe la mai ou chini sasaoh ni mobile number wo. Khe taoh ang nrao no paha live proof phnuh ye ri nai. Khe nai di taoh wo boro ang aini OTP mai so ha. Khe taoh ang boro OTP stao ri nai. 439399 OTP taoh ang boro stao ri nai. 439399. Khe boro ang OTP stao pai ha. OTP stao pai khe chung tma ma khe nai, jang bo verify and proceed mo wo click khe ma ri nai. Khe taoh ang bo verify and proceed mo click khe ri ha. Verify and proceed mo click khe pai khe nai di, boro wo paha details boro nrao nai nuh mai nai, nai di boro brouh ni mmung, akhe boro bini reference ID, hing khe boro bini date of birth, ID number, boro paha details boro tong ou. Hing khe waichu vaccine la ha abo pho paha boro nrao nai nuh mai nai. Hing khe taoh ang boro nrao no bo brouh ni details rao kma rao no le ang paha boro phnuh mai ya nai, bo no ang hide khe ma tong ou, tma ni baoh panda hing khe bo security reason baoh panda wo. Hing khe taoh khe chini main topic wo phai na, chung brekhe ye chini sasaoh ni mobile number wo taoh khe chung brekhe transfer khe la nai, ba chini mobile number kta wo chung brekhe ye link khe la nai chini vaccine certificate bai chini mobile number, abo no brekhe taoh wo link khe nai, abo no taoh chung nailai na. Hing khe abo no nainai ni baoh panda wo chung chini mobile number kta wo transfer khe nai ni baoh panda wo khe tma ma khe nai, jang bo sahka wo nrao nai nuh khna, bo nai di raise an issue hing tong ou. Bo raise an issue hingmo wo chung click khe ma ri nai. Khe boro click khe ri di. Click khe pai khe boro wo bodei khe phai nai. Khe boro wo chung tma ma khe nai, jang tola wo phaikhlai di. Jang tola wo phaikhlai khe nrao bo nai nuh khna transfer a member to new mobile number hing tong ou. Khe bo chung transfer a member to new mobile number mo click khe ma ri nai, khe boro click khe ri di. Click khe pai khe taoh chung sa wait ma khe nai. Hing khe boro nai di, select a member to transfer hing tong ou. Khe boro wo click khe ri di. Khe click khe khe boro wo brouh ni mmung phai nai automatic, je taoh wo present no mobile number tongma, aboro wo spo spo ni mmung register tong, abo brouh ni mmung phai nai. Khe spo no nung transfer khe nai, abo brouh ni mmung select khe di. Hing khe boro joma wo keha chouh brouh ni se boro register tong ou, khe abo ni baoh panda boro brouh keha ni mmung show khe tong ou. Khe boro taoh ang bo bini mmung select khe ha. Select khe pai khe, taoh khe chung tma ma khe nai, jang tola wo phaikhlai di. Jang tola phaikhlai khe taoh khe chung current mobile number khe ong ha bo last wo 7824 ma nrao nai nuh khna. Khe taoh khe bo transfer to, khe chung taoh khe buktima mobile number wo transfer khe nai, abo ma mobile number no chung boro stao ma ri nai. Khe taoh ang boro mobile number kta stao ri nai, je chung buktima mobile number wo chini bo vaccine certificate chung register khe lamchu, abo ma mobile number no taoh ang boro stao ri nai. Khe boro mobile number kta nrao stao ri di, nrao ni janja ni mobile number kta, nrao buktima number wo nrao ni register khe lamchu. Khe taoh ang boro stao ri nai mobile number kta, enter new mobile number hingmo wo. Khe boro stao ri nai. Khe taoh ang boro mobile number stao ri ha, bo nai di nrao nai nuh khna, last wo 28 ongnaima. Khe bo no ang boro stao pai ri ha. Stao pai khe chung tma ma khe nai, jang tola wo nai di bo, bo terms and condition, bo no chung accept ma khe nai, bo nouh steh khe tong, boro tick mark khe ri di, bodei khe click khe ye. Khe boro wo chung mobile number kta stao pai ha, stao pai ye boro tick mark khe pai ha. Khe pai khe bo continue hingmo chung click khe ma ri nai. Khe taoh ang bo continue hingmo click khe ri nai. Continue hingmo click khe pai khe chung sa wait ma khe nai. Khe taoh khe chung boro chini mobile number kta wo keha OTP phai nai taoh wo. Chung bo no sa OTP ma nai si nai. Khe taoh ang boro OTP mai sao ha, OTP no boro stao ri nai, 495332. Khe taoh ang boro OTP stao ri nai, 495332. Khe OTP stao ha, OTP stao pai khe bo submit request mo chung click khe ma ri nai. Khe bo submit request mo taoh ang click khe ri ha. Click khe pai khe chung sa wait ma khe nai. Khe nai di boro nrao nai nuh khna, your request to transfer member has been completed successfully hing ye boro baihkhouh ha. Khe bodei khe chung sraha ni bsing yo chini mobile smartphone bai khe ye chung chini vaccine certificate no chung poila chung vaccine la phuh wo chini mobile number register khe bi ya ongphi pho, chung bodei khe ye chung yakgu wo pho chini mobile number kta wo chung transfer khe lamai ou, kláima khe ye sraha ni bsing yo chung chini mobile smartphone bai. Khe taoh wo ang nrao no check khe ye phnuh nai, mobile number kta wo bo vaccine certificate transfer khemo, aboro souh de souh ha souh ya kho, taoh wo ang nrao no check khe phnuh nai mobile number kta bai login khe ye. Khe taoh wo chung bo no uchih back khe phaigra na, khe taoh ang bo no back khe phai ha, par back khe phai nai, back khe phaipai khe. Hing khe taoh wo ang boro mobile number kta stao ri nai, je taoh wo register khemo ba link khemo abo ma number no, khe taoh wo ang boro stao ri nai 9. Khe mobile number kta boro stao pai ri ha, stao pai khe bo get OTP mo click khe nai. Get OTP mo click khe pai khe taoh wo boro chini je mobile number staomo aboro OTP phai nai. Khe taoh ang boro OTP mai sao ha, OTP boro stao ri nai 654638, taoh ang bo no boro stao ri nai. Khe taoh ang boro OTP stao pai ri ha, OTP stao pai khe verify and proceed mo chung click ma khe nai. Verify and proceed mo click khe pai khe, nai di boro wo bini bo already taoh wo register ong ye thanng ha, bo bini mobile number kta wo, bo bini time pho wo khe last wo 7824 ma wo se bo number bo bini register tong ou bo brouh ni. Hing khe taoh wo khe bo bini mobile number kta wo taoh khe bo bini vaccine certificate transfer ong ye phai ha. Khe nrao pho bodei khe ye sraha ni bsing yo nrao ni vaccine certificate bai mobile number no link khe lamai ou, nrao ni mobile number kta wo. Nrao poila vaccine kau phuh wo nrao ni mobile number register khe bi ya ong pho, bodei khe nrao yakgu pho online dei khe ye nrao mobile number kta link khe ye lamai ou. Khe ang asa khe ou nrao kaham khe mchimai nang khna hing ye, brekhe ye chung sraha ni bsing yo chini mobile number bai vaccine certificate link khe lanai abo joto suh process rao no. Khe tini ni baoh ye le basuh no, nrao bo videos no chaya sing khe like khe di, khe tre Phrung Kaham YouTube channel so bo subscribe khe kong ye ta sing khe subscribe khe ri di, tre bodei samung chuhmo videos rao no buskang pho nuhsao phi mai nai ni baoh panda wo. Khe chung chih malai phi na tre buskang videos wo, tini le chung boro no kathaoh gra na, nrao videos no raisa monching kathaoh yan jora nai tongmo ni baoh panda wo, nrao joto no khakchang ha.